magara ushanga even in most cases abakuba bagire aha kwesimba kuba kuruga no mu kwesimba bagira amagara mabi no kufa bagira ki bafa mbano ni nyenda kukurisa yo abantu bona ababire bari omukwesimba kandi nkurise yo nabo ababire ni bagira ki ni bareberera ubururu akuba nacyo ticyangwi ninjiro kareba omukuru witu tango doyi bakumu kwatanka kompira bakumutera hanze nabyo tibigizire ki tibyorobi ninyenda kuhumuriza abantu bona abagwire ubwo rya moderator umuntu kwa kubana hagira umuntu nawe yabatarabiremu nogera sente nenga no hururo mutima gwawe gwawayo utashemererwa so naba hagize nabo nimba gira ki nimba kurisa ninyenda kushemererwa nabo abarabiremu aha kuba no wakuba uri umuklasi uriyono okora ebigezo no yenda ngo ube niwe wasinga kandi ko kusinga niwe hino ko kushemererwa ukikikana ukagira ki ndo mwisho abasingire nimba ninyenda ngo definitely twimusya abo abagizire ki abatararabiremu because watera hanso umuntu to kugaruka kamuruma instead nota yo mukono gira ki omwimuska aha kuba okwesimba ne sacrifice konkati rutaro ni muba mutari mu rutaro abantu bayesimba bari babire nenga bashatu wale hahajiro wakwesimbaho omanyangu either no basa kwika ningo gira ki ogwi kandi echo wabo takine omu mind zawe uri kuza kwesimba okakitamo kamunyota hati ninkorerero kwika konga nabwo kugwa kugizira ki kuru no disappointed so ninyenda kubagira ki kubayoza ngutwena no wayikire no wagwire tugaruka hameza tukwata no mungaro tumanya ngu echo nicho cyarugamo kandi nicho ruhanga gizire ki agizire so ninkutira bache kutwa tutakatire bururu bakabanza baronda structures buri district eine chairman wa NRM eine all stakeholders ba NRM that is abakchara eminyeto ebirema and what not ejo immediately hati bakawa twesiri batutahameza who should do it chairman NRM wa NRM yes atweta tuza konka nabwe I think wenda nkashomaho counseling the guidance and counseling tikwenda hati omuriro gwagukigizire ki guchembere within a week atwete tusitame nyencha kare nibwo turamare ki a week atwete tusitame abarabiremo n'abatararabiremo twena tusitama hameza on a round table we chat tunywa kachai tukwe umuntu wo kusponsoringa kachai takubura ninga breakfast tunywa kachai omwagira tukungaho kanyita aho kanyita and good enough tubire twena ntugenda hamwe aha candidates meeting ogwa kikusibura ojo tkonkari yananye nakusibura man turi colleagues wanyategera kandi nyoni nyenda kugambira aba bantu twena ababire ni bagenda kumwe turi gukora ibintu byitu aba harubaju abo mu rubaju nibo bariyo ni bapika muki omwika konkitwe nk'abantu tugenzere hamwe twakora kumwe campaign zahwa twazo omukutera obururu bwahwa hati turiyo tugira ki nitugenda mu misho yabare mnongo of course nanachigambira ngo mu studio twine cya personal Shema district umucyara tumice Jemima Bahanda kandi ugerekera katunga ebendera abashibine cya national resistance movement debyari nagamba ne bikuru reconciliation is key ntukimanya twena konka cya person yes ahabwe nchakaruru omukibine cyo mecha NRM kajenze kahinduka ka life and death noreva the way it is monetized yes karmese nyingi karumuchibwenu buriyomona karumu nabata kwenda kumanya nkuhabasa kubahugwa and yet it is a fact because abantu igumye mukwikamwe yes now hate echo kiza kiretera abantu bakarugamo batakubasa ku reconcilinga
Now, you're proposing that have the reconciliation, which is good. Konka, is it going to happen really? Is it easy? Abokuba hata norebi orabiremo. Yes. Kohereze kurabamu ariho umuntu akaguza ebintu bye. Yaguza nk'icyombeko cye nkakabohe ninga handi yaguza nk'itaka rye yayihankaro no mu banka maze umeze ndezo zufire hatezo. Hazitire mu kahwire tarabireho. Is it easy to reconcile with such a person? Na nico nkugerera ngo omuntu yaza kwimuka ngo aze kwesimba abanze amanye outcomes ninga consequences ziragira ki iziramurugire kitari yecho no ba disappointed wakireba kandi ikindi kankugambire mu jurisi omuntu nayimukaho agira ati no itwe tuku itwi oba nyowe tinkwendoha tumwishuke Jemima ngo agumize mwagire ki atwebembere konka Patrick niwe wakumubasa mbwenu ija ogire ki omwemerereho. Is that so? Yes, nituza kukusupportinga oyimukogire ki oyemerera haryoha hari Jemima Buhanda ijo mparanereho hati niyo ekureta omuntu yayikaha kuguzebye hakuba katari prepared wanyategereza ekindi akata kumanya ebya kuza kushanga omubururu ekindi akabateine nanka akabateine ekyagizireki ekyakwenda ngwagenda kore kwihaho we bamuteireho wiroko otusingire kyeyamana ogogizireki oro. Now kwa kuhika hagati ebintu byamurega haza ati azo mu maroni hakuba barabamutireho yakwa cyango nakwa $3,000,000 yakwa cyango nakugurira nakutereza bishani hata kureka wagira hagati wabona bwine hatotandiko guzaki uguze byawe. Now omuryecho wahurira wayenda ngo nowo yesimbire nawe wakirugire ki omwita kuba wahereze kuguze byawe ogambira abantu birotari prepared bari kuwaza yo stile sente bazi kuyima tibakazi kuha hato ozahagataho. So nice kintu echo kiretire abantu kuhurira ari kugira ati nyowa kunyine kona nkaguze konka mpesente ndebe munasinga ki obururu. But here I am tukwe nyowe nkabandi nkabandi nkabanza nka LC1 naza LC2 naza LC3 tukwe naza bishenyi you have reasons through ladders narga yonka ki nka speaker twija shema nitwe twaresire shema kuna yikire shema nkabanyine certificate wabura I started preparing myself nagarka university naikahanchi ha level eri kunyikiriza kwesimba nka LC5. So I had prepared myself whether financially and morally ndikumanya nekinkuza kugira ki kukora neje nazo mukaruru ka NRM nakasinga nazo mukawe kabiri nako nakarabaho nabacheya person Shema district. In my position tukwe I have been preparing myself to come back ati wari hembaga niseru wanyategereza tinkubigurukira wabigurukira muzurizi nibikwita especially the whole district wakire kukwisa okagurukira district yona nangwa timuruka nangwa tigomborora nangwa constituency a district is a district. So na building my structures. Are we together? Na manyangwa bariyo egomborore jinyene yaba egomborore jinya. So no kumpenda tibukampenda hakuba ni manyangu narga hanimpikira nanka wakireba nanka yine nanka na nanka nitukora ki umuruka. Are we together? So echo I think no ndeba ruyarengu mantinkangari tiwabyetegereza konka kuri wandebero ubuhwire
you would even wonder yabanda mareho now of course so nani nchiziriza cyo kugira ngo omuntu niho akubera so disappointed yaherize kuguzebye yaherize kukora ki ati mbwenu nyowo gutashemerire kugira ki kunsinga we natekateka ngu okukora kutayo sente nenga bari kumugira ngo nituza kukugira ki kukuyamba nichumumara kumbe it's just the mindset of an individual okuwa now nyenda kubuza kibuzo maybe you can give us the picture konka chawo mbwenu kugira ngo kigarukira mbaka mabacho omugarura kakahwire most women MPs region age na handi bakagwa terure wahonere na wakahona muhona haza mbantu bakugezaho kwanalizinga okuchakwaza gwachizire like why and how unasho kutakoze no kutakoze almost everywhere now batana kuja konka district mpango district mpango koka kana hati amukungate chairperson S5 na no mushara na facilitation I'm also looking at the member of parliament at least in changu mwena mwine district what do you think akabaho kinogera no MPs wave tiyo kutwara for granted by the way even the MPs abamenabo tebagarukire and even chairperson what happened to the MPs ladies bakagira babire babemerireho okay aba barabamo kubaherize kurabamo ba concentrating aho kugira ki aha mirimo yabo Kampala hati yijari musya na we nayenda kuronda stiko nayenda kugira ki hati babura kugaruka ki enyuma now aba babire babemerireho bagira mu field bo ba capitalizing nkahi omu field aha kuzika ariho omuchachi arumu omumuzigiti ariho fundraising ni warabanzeho ahambaga aruho buri muntu mbwenu ba capitalizinga kuzankahi omubantu which was a very fantastic strategy. So the problem was kutwaherize kukohakaruru wagira ki wabura unlike a chairpersons it would turankai actually omuntu kuyakubira na manya omuntu who is very very important. They are the local leaders. Hakubito local leaders turane imwe tutegekane imwe ekibabaho tuba tubine wanyategereza orufuturiyo sande turuho we are ever there. Akaguda kashishikara ninyo kutererese mukakamanya amezi kuri tigari on picture and what not. However, nabwe ba chairpersons like the whole of shame the whole of Bushenyi, it's only me and that one of Buhwezu aba surviving. Abandi nabo bagizireki bagenze. So leadership tiyaburyo umami mujuriza. I'm telling you the truth. Oyine kumanya abantu bawe nibenda ki. Wanyategereza. When you identify that no chikorera ki. Itwanka shema echabire kitwisire cyona zikaziriki edini no zihamota kwebaganisa no kwihamota okurwana naba cancers batakwatana na kinaki but really this time tukachi compromisinga MPs twakwatanisa local council twakwatanisa chema twagitera yona yayaga because kinaburuze kibuze echo nani nyebuza ati uri on a district yona na ure kwazo. Yes, a district is a huge area, you see. And now ni ugine umuganda ati yogaruke now nani nje kureba baino bajangwa abandi district ne bahenda gushana matu bakujibasa anyway, but I think you have explained yes very well. Aro ati to abantu tureba ngo nka chairperson which bina cha NRM yes district agezeho okubugana sabantaba those irreconcilable differences zabiro but reconciling bakore harmonization batereze akuba moreover adient tubarenke nyine. Yes, now when we hear tomorrow nkando ya crying ananga ba hatwebuza bisha abantu kantujya mu biciriro mu kintu cy'umwe why do they crash ebyona bishobera arho
ekibina ekiturukweta electoral commission yeah hariho omuntu by the way akakora ekintu akanagamba yagira ati nibatuye sente za nomination sente izo mukika mwene kakakarura kahwire maka o MPs bakarura ha miliyoni 3 yeah itwe twa miliyoni em ngubiza babaraganisa noshatu babaraganisa public address system joint rallies then noshatu amuhero bakabatinde bibine byona so now iwe nkomuntu orebera karura kanubwenyuma bwona what would you like to see electoral commission doing kwenda jirururu mbenu because abanyabwenge nibegera umusho bizikoze biyo yes bwanyuma kugira karuru na nebire mbyo nebitasimbe what would you like to see changing na mnonga side ya kutebekana sakarura aka NRM oba electoral commission of course atakabekari ka NRM but after we are going to hand over to the main electoral commission the main electoral commission ni nke byaburije konka hati yakakahwire we expected ngu at least tutunge chi at least public address bana because you know omuntu akabaretaho public address ye acheza kugamba abitwara abihaho na cyagumaho konkagera ki akiswiki ingofu rero umusibani mugera ki ni muronda so ece kintu nyowe ekintu teka prayer ebintu ebyo bikaba biriki tukwe now kutwagira mu covid bareba ngu we can sustain maybe ourselves eje covid yarugiremo nibwo hazaho taragireho joint campaigns and what not over bakebwa I don't know what to know konka it was a disappointment however tukagezaho ngo kutwabira ntubasa no kukira munonga shema rallies zitu tukazikora twazisika amhero kandi tutinemu ukurwana actually we are so friendly okore hano twaginga ntugireki najati konkaho kandi wabiha uriya sheka tugumiza mutugireki tugenda konka nyuma naninjera ngururiri ebe bintu babi revising ekinde kintu no kwatota nanka ngu LC5 arga aze kuregisteringa Kampala tukureba ruyari ngo ece kintu ne kintu cyo kutunyiga aha bwenshi tutakuregisteringa nkahi aha district so that at least together with our councillors can ko tukutero bururu habwenshi omuntu uri kubanza wamutwara nkahi Kampala so tukagiramu okuteganisibwa again kusiba no genda naba women MPs muri women MPs abantu ba LCs so nkito ababire besimbire kandi turya bakazi hato umuntu akabagira ati no hatogu tayesimbira habwake yamana we yesimbire iki na nabakazi hataho naho manyo bururu bugwera ho bamanya ngo torimo so ezo nshobezo zona zikabaho konkai hope nituza kuziya makinga tuzigambeho twazo mu conference na twazo mu nchiko zaki za districts of course tureba ebishemeko rwaza n'ibintu bingi muno so many things ebishemeko kandi biterezwa mako wayitegereza jakaruru aho turiyo ntuza omisho abantu bareno batanga ko distancing abo eco kubanza twine high voter apathy abantu bakwenda katera ndurantera muci abantu bari kabehwireho twina karuna kakabekale ko mugongo eco cyazaho deno ihireweco twine na nico kugira ngo abantu batinde esente ezuru gukora mu karuru now maybe tuyenduza kwirira kuza omukahumura ngo tukino budakika ekintu cyakaru ko mugongo what is your view about it abakuba noreba oyina abanyabuzare oyina abantu bona bokoragana nabo inabanywani omuntu akureba usanga oyesimbire no muntu kongo omuntu nakureba ngo uri competent atiwe nka Jemima yes konga kandi oyisimbire na mukuru we ninga na murumuna we no mukwe ninga oyesimbire na mukama wonu wakumukozesa yes na hakwiha bread hato muntu abaragana sataniza kubaterera mwene izo beri yabura akakaruru kashangirwe karikama bururu aha abantu bakaneglectinga munonga they abandon it bajya no
akaruka uza kundetera impano. Now twebuza tugira ngo as a party icyo kubanza it undermines the fundamental democratic rights z'umuntu aho kuba akarukanje gashimwe kwa consecutive mwene kimwabi twore n'ujo twungugo mwanya abyarjemo bururu kimwe hari umwanya go bene ureba a bigger community with very many people usanga baza kuba rubururu singira 25 wakabere ni 17 wakashata 8 mwinurango abantu bakatera but one reason is akaruna ko mugongo akaruko mugongo it's nagging. What is your view about it? Of course, my view as an individual, as Tumushche Jemma, I really don't appreciate it. I don't like it. Konka ninjira nahabwa funds kugira ngo kuteze box nenga kuteza ki nabwe buriya bukareta a lot of irregularities. Abantu bakabekorera their own polling their tickets babwekorera so ekibina kisha cyareba omugongo guri more transparent kandi na n'ikindi kwihamu bribes kugira ngo riya kwarabe yakwesenteze nabwe still ogire ki maybe otine nabwe cyo actually infinite kikugasha in democracy konka aba NRM secretariat bo niko bashaziremo and so far twaisike mironde ebiri tukakora even LC1 and LC2 aho kushanga even omukazi atakubasa kuzomu mugongo gwaki gumushija so ecyongira ngo nacyo obundi nikireta kugira ngo umuntu nakumanya kandi yasharamu nicyo kiri kuba kiricyo. Okay, tugenda misho nana ikiganiro cyituru kurebesheme kuterezwa mushuware bintu binyimunonga nene tuzakuzo mukarura kandi tukakare kari improved kakaba better cause abantu abanyagwenye mushime correcting ensho mukagenda misho mukongera kuterezamo aroho scenarios biro basabwa zitabire shema mukatuzirebe kandi ibinte mwe bigenane bikanyane birwokuzo umushanga byaza ibyaye bitari in certain places usanga arabantu in your party NRM arabantu bine a very high sense of self entitlement niwe mukama w'ekintu and omumekore no mumegambe no mutwarze nariye iguriye biraje ngahati yokobo yesimbira jya tinku mwenda kandi azombantu ajya yasinga kumurangira that kind of habit is growing rapidly. I am so glad warete kintu echo hariho abantu abayihinduiremo just a group of people okashanga ngo nibo bakutegekerera ki Satan area nibo bakuteka abantu nibo bakuteka abantu but I am so glad omuri shema aba bantu batwiremo konko bo batwiremo time hikire abantu bagira ki babanga kandi bayisharira muki ecyabo yitwe nitwe ndogu arugoku ogu arugoku hato yebuza iwe korumu kandi toyesimba ukaba niwe wagira ki ahabwe nco uri kwenda kugumana utamwakarro ko muntu agizire ki ayesimbere kugira ngo oyangiso ndijo ogizire ki oyesimbere so ira okubyabire biri hati bikahinduka are we together? I am sure abantu ahitukura aba generations zikwije niziza kwanga ki ebye bintu kandi ebye bintu hati biryo mu generation yitu itwe abakuzire bati nito turukutaho dictation no feeling ngo nito tusemerire kuba nitugira ki nitukore iki neki konka hati generation eziriyo nizija niziza kututeminga okigambe bangi hakuba nabode ya what majority hati ijuka nyonka tata kuyabire atwariza mama hati tuko ibanya ari kuntwariza kandi hati tuko mutabani wanje ari kutwariza ki mukamwana wanje things are going to do what amasiko gamani nyonko gambere mujurize omuntu naza kwimuka yemereraho aza ha TV aza ha radio ati nyowe omucyara bahanda ati nkumwenda
konka abantu bagire ngo aha mucyara buhanda yukam niwe twahaki akaruru ninjira hatisha na wano ugamba example of mine you see konka hati ebye byona I think that shows some high level of maturity. Yes. But there's bakaruru kugira ngo abantu umuntu akamanya ataga n'amasaza ninyi hamwe ebiki ebihimba. People now can nabazwangurura. Yeah, ne bamanyori kubakorera. Yabare mnonga. Tiro nzavuga mu kahumuro twine cya paso nabwa Shema district omucyara tubiceje n'abahanda n'utugane nawe. Nomumbarigiro mu karuraka successful akagaraka kwate berere kibine cya NRM kandi turiyo tugeza kureba dumwe aha bintu binyumunonga including mistakes zitashemeguma zubaho ninga hasheme kuterezwa kugira ngo ibintu byongere kugenda neza. Twahumura gace ntugaruka abanyuma kahumuraka program n'eshonga yizo. Nsonga yizo. Abakampala bijire ekyo nikirungi nitwe turiyo nitwije banywani noho ine chenjeji anko no basokozesa esimu yawe twine momo ruga mwani wirunda chenji wibere munonga se nanye bambe nasimu bitu zone zingahe neshatu necweka ego se wanga wanje bishikano shwa sente zampo konka anko no basa kuziha simu ubiza yawe muzande bisimu byawe oba tuyemeye mwe mwebale kutebekanisa nyowe mukurira naruha kurwo mukasheshe ndio mukushopinga Juma ijo yambe mutaye wa muhebe nta motoka muri muta anko no chibonabona kale no basa kusita simu yawe okole sente bantu mwebale kuisha mwanyereka rukundo na mbwenu nashemerwa kubaleba nitwe twasima empomba bazicyara haho mukaka mwongere ha ruhombo nakunda munongo ruhombo rw'ibinyobwa kandi tekanda iwe to kwetaga kutambura iwe nayo kusitama hatu tuguma mwiruma shurankazi cyo hirwe oine gumisiriza The search for Miss Uganda 2025 is on. 6 regions, 1 crown. Who will be Uganda's next beauty queen? Catch all the glamour, inspiring stories, and entertainment in the journey to the crown. Every Friday to Sunday at 8 p.m. starting 27th of June only on StarTimes Makula Chika. StarTimes special reward. Subscribe for 2 months or 2 weeks and get upgraded 2 bouquets higher. Miss Uganda 2025. True Ugandan beauty. Sponsored by V&A Sherry, Vaseline, New Home, Show Me, Antico Safari Lodge, Sheraton Hotel, Print Creation, Richer Hand Uganda, Chila Motors, Malesino Industrial Park, and the lead sponsors, Tianao Furniture Manufacturing. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Strictly not for sale to persons under 18. Drink responsibly. Mothers of Africa. Mama, will I ever be the best daughter in Uganda? Well, you've got to be like a geisha bar. Staying strong and go on so far. Never give up till you reach your goal. Okay, Mama.
I'll be strong and go so far, lasting long like this geisha bar. Strong and last long. Like geisha. It's happy time. Chogelo. Bathing time. Chogelo. Bulira bulunji. I feel so nice. Sing chum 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 chum. Chogelo. Again chum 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 chum. Chogelo. Eji ni cyogero ekozwe kutamba indwara z'umubiri zona nk'imibuburo okucweka k'umubiri mu bana hamwe n'abantu abakuru. Amajita ga cyogero nagizira umusayizi zona kandi nagashangwa mu maduka gona mu ihanga. Cyogero amasiko g'imibiri yitu. Abakampala bijire ekyo ni kirungi litwe tuliyo ntwije. Banywani, noho ine chenjeji. Uncle, no basokozesa esimu yawe. Twine momo. Ruga mwani wirunda change. Wibere munonga se. Nanye bambe nasimu. Bitu zone zinga? Neshatu nechweka. Ego sebe. Wanga wanje. Bishikano shwa sente zampo. Konga uncle, no basa kuziha simu Ukubiza yawe. mnozane bisimu byabo. Oba tuyeme mwe. Mwe bari kutebekanisa inyo umukure anaruha kurwo mukasheshe ndio mukushopinga. Juma ijo yambe mutaye wa muhebe nta motoka. Muri muta. Uncle, no chibonabona. Kale no basa kusita simu yawe okole sente. Bantu mwe bari kuyisha mwanyereka rukundo nambwenu nashimirwa kubareba. Nitwe twasima. Empomba bazicyara hawo mukaka mwongere ha ruhombo nakunda munongo ruhombo rw'ibinyobwa. Kandi etekando. Iwe to gwetaga kutambura. Iwe nayo okustama. Hatu tuguma mwiruma. Shrenkazi cyo hirwe oine gumisiriza. Program chiyeshonga izoba kandi turi hano ya studio TV West akashozi boma turiyo tugenda tureba anshonga zitari zimwe na zimwe na mnonge biba kwaza kutereza akarura karukuza kwije 2026 and Vincent Rogers on studio twinemu omuchara woman LC5 chairperson abwashema tubije Jemima Bahanda turiyo tureba ebintu abisheme kute talk about something concerning ukuyobururu okuturebere and maybe together with commercialization range series esente zakaruru no manya kugabe sente umuntu akayikana kuzigabira nabagita batogo manya kuba ring fence ngiro kuba nguterwa kashanga mu muntu naga electro area pouring area umugumanya kuba komana kagoye umuntu akagabira mesente ukashanga ngatwayemerraha ndyaha uryaho twina abantu mugongo umuntu nabashashura nabiho au na we have seen all these things. Talk about something, we saw this thing happening somewhere here not far off from here. Umuntu akana barabana b'emyaka 5 mukaga mushanju
ubwana rero bino runyerere ringwa hariho abagira mu mashomero biyama abana b'amashomero batari registered ebyo nandi bituretera twayebuza why is hariho double standards there's always a contradiction in the party ekiba kugamba nekiba kukora n'ebintu bibiri hariho umuntu ataratere atari mu karuru atari mu register amheru bayabura buri umuntu atera all these discrepancies nziretwa mani mujurizi humanity is humanity umuntu kuba kugira ngo no muntu kiba cyaba ikintu kibango munonga wakireba abantu mwena ni mutandika biriki konka afterwards ebyo irregularities zizama so nico nani ngamba ngo itwe nkekemwe baba nibaza kutandika kutera ubururu baresere these candidates abaza kugira ki bakabaha civic education bakabagambire kibashemerire gukora nenga nibabareka so in fact ecyakubire kiri kirungi twakugire kuza umubururo pate etaho workshop ebeta ebagira ki ebakorara ecyumushemerire kugira ki gukora nibatuha guidelines konka nikirungi mwena mwaba musitami hamwe mukamanya ngo ebiye bintu babi bashomesa kandi babi bangisa mu bisayinengera no kubisayinengera so that omuntu yakukwata kamera ayine evidence tukwe icyo kintu oba victimized however nyowe ndi tumusheje mu mabuhanda ninterera kitete nuhondi that very day konka hato wagaba sente nyowe nemba ntakugira ki ntakumumanya kandi no kuzimuhantagizireke ntazimuhire rugaha bururu no manya ngo umuntu nayikora mu murimo nakwate sente eze nagabira abantu iwa hotari ninge cyo to kucikiriza from now onward zokikiriza abantu omubuhangwa bwabo bine nk'ekintu ekiri kubaza mu barya bagizi bakakira no yiwogizireki uyisimbe so usanga no victimizing rabusha nyowe ndi kitete nyemereyire obururu buriyoni buterwa cyarushakara kandi cyarushakara bariyoni bagira ki nibagura sente tu no ndizo nabasa kuchikora by the way we have got a certain pasakana aho bujurize wakagenda ya hasente ari kuziha uyabira takwenda orunyiriro yabira takujya nguba kwate kamera hati ba victimizing eki oriya owabira ari innocent obururu bwine science yo takabasa kumanya nanye yintakabasa kugira ki kumanya in the end obuba barakasinga nyowe ninjera ngo hatariho na nkeje station